Herzlich Willkommen, liebes Publikum. Sweet Music ist endlich wieder auf der Bühne. Seran und ich, Seran ist noch hinter der Bühne, wir freuen uns so sehr, wir und unser gesamtes Team, dass wir euch endlich wieder eine tolle Show präsentieren können. Wir wollen euch begeistern, euch verzaubern, euch mitnehmen in die Welt des Kaukasus, in Serans Heimat. Mit aserbaidschanischen Liedern, mit Tänzen, mit Gedichten. Aber mehr möchte ich jetzt gar nicht verraten. Bevor es aber losgeht, möchten wir uns ganz herzlich bedanken. Und zwar beim State Committee on Work with Diaspora of the Republic of Aserbaidschan, Fund for Support to Azerbaijani Diaspora, bei Fuad Muradov, Ekrem Abdullayev und ihrem ganzen tollen Team. Ohne deren großzügige Unterstützung hätten wir dieses Projekt niemals auf die Beine stellen könnten. Herzlichen Dank noch einmal. Wir wissen das sehr zu schätzen. Bevor wir mit der Show beginnen, möchten wir euch ein kleines Video zeigen, und zwar über die Arbeit der Diaspora in Aserbaidschan. In three years of independence, we have come a long way. Internal, economic and social reforms have also laid the foundation for an active and ambitious foreign policy. During this period, our state adhered to its historical traditions and used new instruments of foreign policy. The forreaching reforms held in our country, relations with foreign countries, political stability and other constructive measures have played a significant role in developing the Azerbaijani Diaspora. The idea of national spiritual unity and solidarity among the world's Azerbaijanis has become one of the highest goals of our state. The Fund for Support to Azerbaijan Diaspora, established by the Decree of the President of the Republic of Azerbaijan date, the 6th July 2018, provides state support to our competitors living abroad. First days of our existence, the Fund provided several presentations in more than 20 countries on recognition by our competitors. To date, 126 diaspora organizations and 139 individuals have registered with the Fund. About 80 projects have been implemented in a wide geographical range from the United States to China worldwide. In the fight against the coronavirus pandemic, 148 people received long-time financial assistance. During the Patriotic War, material assistance was provided to some 350 families of veterans and murderers. Our assistance continues today. One of the essential steps to achieve the unity of our competitors living abroad is our support for establishing Azerbaijan houses. The Azerbaijan House opened in Estonia and Hungary is successfully continuing its activities. In particular, the integration of Azerbaijani living in Georgia into local society and resolving social problems has become an important area of the Fund's activities. To date, the Center for the Integration of Azerbaijanis of Georgia was opened in Marneville in 2019 to deepen existing relations between two friendly nations. A large part of the project implemented by the Center receives financial support from the Fund. Every day, new projects are added to projects to develop the media in the region and promote the Azerbaijani language, history, and culture. The first of the projects involving Azerbaijani youth in the construction of the diaspora was the summer camps for the Azerbaijani diaspora youth. In just one week, 247 young people from more than 50 countries have rediscovered their historic homeland. On 1st through 8th December 2019, the Fund organized the Winter School of the Azerbaijani Diaspora in Brussels, the political capital of Europe. With the support of the Fund for Support to Azerbaijani Diaspora, the Heider Aliyev Foundation, and our country's embassy in Estonia, 55 young people participated in the project. Meeting of Azerbaijani Diaspora Youths on the Occasion of the Youth Day in Vienna. Books published with the support of the Fund, our concert programs, and music albums containing the best examples of Azerbaijani music presented to the public are steps we have taken to familiarize the world with the cultural heritage of our country. The year 2020 was one of the most difficult in recent decades. Following our unity, we were proud to be a victorious nation. During our European Karabakh rallies demanding justice for Kojalei, members of our diaspora put the realities of Kojalei on the world agenda. The Fund for Support to Azerbaijani Diaspora support the unification of our diaspora and the active participation of our competitors in the information war during the patriotic war. The Marathon Yashat, organized by the Fund under the slogan Let's Live Together, gathered our competitors living in different countries as an iron fist to support our veterans and the families of our martyrs. Our competitors from 63 countries of the world took part in the Marathon. Coordination Councils and Azerbaijan Hosts established in different countries over the past three years have played a wild role in conveying the truth about Azerbaijan to the world community and distributing the Marathon to Azerbaijanis around the world. What we have done in three years is a guarantee of what we will do in the future. Our strength is our support. We will be here to you. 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Musik Dam üstedir damımız de gülüm lanay narinay Dam üstedir damımız de gülüm lanay narinay Qoşadır heyvanımız, yar qoşadır heyvanımız Qoşadır heyvanımız, yar qoşadır heyvanımız Sən oradan çıx mən burdan, sən oradan çıx mən burdan Hey, hey, hey Dindim, dindim, badam içiriz Dindim, badam içiriz Dindim, badam içiriz Dindim, badam içiriz Kız benim incedir ince Dablerin gönşedir gönçem Kizbenin incedir, inced, däblerin gönchadir, gönchad. Ahrad, däblin, däblin, däblin! Vielen lieben Dank! Dankeschön! So, ihr Lieben, nächster Song heißt Ahrad der Alma. Ja, auf den Bäumen sind Äpfel. Ein Volkslied aus meiner Kindheit, und ich habe dann eine deutsch-aservaidschanische Version gemacht von diesem Song und hoffentlich gefällt es euch. Viel Spaß damit! Träume werden wahr, ich glaube daran, Träume werden wahr, ich glaube daran, endlich bist du da, in meinem Herzen Sonner, endlich bist du da, in meinem Herzen Sonner. Ay hara ya del indan, ogara del indan, hey, lass mich doch wissen, wenn ich dich, wenn ich küssen darf, hey, lass mich doch wissen, wenn ich dich, wenn ich küssen darf. Oh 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 Magnolien Blühne an, jetzt ist du da Magnolien Blühne an, jetzt ist du da Ağaçta Alma, derem Sataram Ağaçta Alma, derem Sataram Bir saçı vurma, arıdan taparam Bir saçı vurma, arıdan taparam Ay, ara, yar, elinden Ogara, denlerinden Hey, las, mich, doch, wüsün Elis, dich, endisch, wüsün, da Hey, las, mich, doch, wüsün Wenn ich dich, endisch, küssen, da Oh, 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 oh Hey, las, mich, doch, wüsün, endisch, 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 küsün, da Hey, las, mich, doch, wüsün, endisch, endisch, küsün, da Hey, las, mich, doch, wüsün, wenn ich dich, endisch, küssen, da Hey, lass mich doch wissen, wenn ich dich endlich küssen darf Oh, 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 oh Vielen lieben Dank. Dankeschön. Lass mich bitte wissen, wenn ich dich endlich mal küssen darf. Ja, ein wunderbarer Volkslied aus Aserbaidschan. Ein Mix. Auf Deutsch auch natürlich. Genau. Ja. Kommt, nächstes Stück heißt Dönbewe. Das kommt aus der Türkei. Ein wunderbares Song von Tarkan. Kennt ihr bestimmt. Natürlich mische ich auch ein bisschen mein Konzept, mein Projekt auch mit unterschiedlichen Sprachen. Anderes kann ich nicht. Die sind alle in meiner, sage ich mal, Wurzeln auch. Genau. Dönbewe. Sessiz geceleri koynumda uyku girmez gözlerime. Bu karanlıklar beni eritse de vazgeçmem senden Aşkın alevinden bilirim günler Yeniden doğacak ellerim dokununca yüreğim yanacak Bilirim her şey yeniden yaşanacak Sarılınca boynuna gözlerim dolacak Yürürüm gecenin üstüne salırım güneşlerimi Görürüm tane tane açılan güllerimi Yürürüm gecenin üstüne günahlardan geçerim Ezerim birer birer yalan sevişleri Dön bebeğim dön çaresiz aşığım Ayrılık öyle uzun sürmez ki Dön dön bebeğim acılar seleyim Dön dön bebeğim Dön çaresiz aşığım ayrılık Öyle uzun sürmez ki Dön dön bebeğim acılar seleyim Dön dön bebeğim acılar seleyim Dön dön bebeğim acılar seleyim Bilirim günler yeniden doğacak Ellerim dokununca yüreğim yanacak Bilirim her şey yeniden yaşanacak Sarılınca boynuna gözlerim dolacak Yürürüm gecenin üstüne salırım güneşlerimi Yürürüm tane tane açılan güllerimi Yürürüm gecenin üstüne günahlardan geçerim Ezerim birer birer yalan sevişleri Dön bebeğim dön çaresiz aşığım ayrılık Öyle uzun sürmez ki Dön dön bebeğim acılar seleyim Dön dön bebeğim hasrete gebeğim Dön dön bebeğim dön çaresiz aşığım ayrılık Öyle uzun sürmez ki Dön dön bebeğim acılar seleyim Dön dön bebeğim hasrete gebeğim Dön dön bebeğim Dön dön bebeğim Spee, bebe, bebe, bebe Oh, God, Jesus Bebe, bebe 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 Bebe, bebe Bebe Bebe, bebe Bebe, bebe Bebe Bebe, bebe Bebe Bebe, bebe Bebe Bebe, bebe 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 Bebe, bebe Vielen lieben Dank, Dankeschön. Ja, ich hoffe, geht es euch gut und habt ihr auch Spaß? Macht ihr zwischendurch Pause, falls das für euch zu lang ist oder auch doch nicht. Ja, auf jeden Fall gehen wir weiter mit dem wunderbaren Song von mir, You Never Know. Den Song habe ich vor 15 Jahren geschrieben, als ich mein erstes Mal nach Deutschland umgezogen bin. Und ja, tolle Gefühle, es ist wahrscheinlich bei jedem Mensch so. Manchmal wissen wir nicht, in welche Richtung wir gehen, in welchem Weg wir gehen sollten. Aber es gibt immer ein Licht, der uns immer wieder dahin bringen wird. Wir müssen einfach unsere Augen aufmachen und diese ganzen Zeichen auch sehen und spüren. Ja, das ist wichtig, dass wir immer wieder verbunden sind mit uns selbst, mit allen. You never know. Musik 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 Somebody's fixed with fire Glorious moments inspire Somebody's going wrong way How can you leave me and not stay Follow the rain Forgive the pain Again, and again Follow the rain, forgive the pain Again, and again You never know which way to go Turn back only once to see the sun You never know which way to go Open your eyes And take, and take my arm You never know Turn back only once to see the sun Turn back only once to see the sun Turn back only once to see the sun Ja! Ja! Hoppa! Lleva! Hoppa! Lleva! Hoppa! Opa! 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 Love is the only reason why we are here. Saçın ucun örmezler, gülü sulu dermezler, sarı kelli. Saçın ucun örmezler, gülü sulu dermezler, sarı kelli. Bu sevda ne sevdadır, seni mene yar vermezler. Neyli meman, eman, neyli meman, eman, sarı kelli. Bu sevda ne sevdadır, seni mene yar vermezler. Neyli meman, eman, neyli meman, eman, sarı kelli. Neyli meman, eman, neyli meman, eman, neyli meman. Neyli meman, eman, neyli meman, eman, neyli meman. Bu derenin uzunum çoban kaytar kuzumu, kuzumu. Neyli meman, eman, neyli meman. Neyli meman, eman, neyli meman, eman, sağı kelli. Neyli meman, eman, neyli meman. Vielen lieben Dank, Dankeschön, ein großer Applaus für die Alia, Dankeschön. Ja, das nächste Stück heißt Harder Sun, auch von meiner Kindheit, bitteschön, Miriam. Im Universum, irgendwo im großen Weltenraum, da bin ich nur ein Körnchenstaub, man sieht mich wirklich kaum. Doch du hast mich sofort entdeckt und reichst mir deinen Arm, ich spüre keine Kälte mehr, mir wird ganz wohlig warm. Die Liebe ist es, die mich hält, sie macht mein Herz so weit und trägt mich lächelnd, federleicht, beschwingt durch Raum und Zeit. Dolandı Dolandı Dün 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 Yüreği yana, tek seni aner Arda san ya, de arda Gözüm dalıyorlar Gel, gel, gel güzel yağ Gel, gel, geldi bağ Arda san ya, de arda Gel, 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 gel Joller da Harda Sanja Deyarda Gözüm Joller da Kaj Joller da Joller da Ja, ihr lieben. Wie ihr merkt, ich habe natürlich auf der Bühne nur Frauen, dieses Mal. Ja, ich bin ja auch Mama-Sohn, das heißt, genau, diese kleine Frau hat mir so viel Liebe, so viel Power beigebracht. Und also die Frauen-Power kennt ihr natürlich, ja, das ist wirklich die Power, die aus der Erde kommt. Und das sind die alle vier Frauen, auch die hier jetzt gerade auf der Bühne sind. Ich freue mich riesig, dass ihr mit mir den Weg geht. Ich möchte gerne euch mal vorstellen, und das heißt, am Keyboard ist die Michaela. Genau, hier in der Mitte sitzen meine Engel, das ist meine Mama Esmeralda. Ja, genau, hier ist die Miriam an Zitter und mit ihren wunderschönen Stimmen an Gedichten, genau. Genau, und hier ist die Katharina am Bass. Sehr schön, ich freue mich wirklich, dass ihr dabei seid. Und natürlich hinter der Bühne sind auch sehr viele Frauen auch, ja, Männer auch natürlich hier sind, klar. Ja, so wie Tontechniker, Kameramann, Lichter. Ja, alles für euch, das Beste für euch und ich freue mich sehr. Das nächste Stück heißt Sene de Galmas. Das ist ein Stück, den viele Leute auch von dem Voice of Germany kennen. Genau, wo auch Mama einfach auf die Bühne geschmissen wurde und gesagt, komm, spiel mal jetzt. Und wir haben tatsächlich nie gespielt, den Stück. Das war wirklich Improvisation. Aber heute, wir spielen natürlich den Stück schon mal geübt. Genau, viel Spaß damit. Das ist ein Stück, das ist ein Stück, das ist ein Stück. Das ist ein Stück, das ist ein Stück, das ist ein Stück. Das ist ein Stück, das ist ein Stück, das ist ein Stück. Meine Gäldin dir, ja, meine Gäldin dir. Söylä nedir bu eda, bu iş ve bu naz? Valla haykız, bu güzellik seneden almaz. Yolgözön, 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 yolgözön. Gäll, mänimönnete oda, sovon vefasız. Söylä nedir bu eda, bu iş ve bu naz? Valla haykız, bu güzellik seneden almaz. Dağlar başı dumandır, yine dumandır yan. Yine dumandır, ayrılığın önünde. Mene yamandır, ya, mene yamandır. Söylä nedir bu eda, bu iş ve bu naz? Valla haykız, bu güzellik seneden almaz. Yolgözön, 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 yolgözön. Gäll, mänimönnete oda, sovon vefasız. Söylä nedir bu eda, bu iş ve bu naz? Valla haykız, bu güzellik seneden almaz. Yolgözön, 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 yolgözön. Yolgözön, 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 yolgözön. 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 Hayat güzeldir, kahkahalarıyla Günler geçerdir, ellerim uzanmaz Dokunamam ki, özlediğim şimdi Çok uzaklardan O da özliyormuş, benim bir tanem Hep üşüyormuş, ben olmayınca Öyle yazıyor, son mektubunda O da özliyormuş, benim bir tanem Hep ağlıyormuş, ben olmayınca Öyle yazıyor, son mektubunda Ceddelerde rüzgar, aklımda aşk var Gece yarısında eski yağmurlar Şarkı söylüyorlar, sessiz ısılca Özlediğim şimdi, çok uzaklardan O da özliyormuş, benim bir tanem Hep ağlıyormuş, ben olmayınca Öyle yazıyor, son mektubunda O da özliyormuş, benim bir tanem Hep ağlıyormuş, ben olmayınca Öyle yazıyor, son mektubunda Altyazı M.K. Altyazı M.K. Altyazı M.K. Altyazı M.K. Altyazı M.K. Altyazı M.K. Bu dağlarda maral gezər Əl ayağını balam taşlar ezər Bu dağlarda maral gezər Əl ayağını balam taşlar ezər Ben yarım an eylemişem, yarım benden Aybal'a yanar gezer. Altyazı M.K. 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 M.K. Altyazı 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 M.K. Ja, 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 ja Neden beni yüzüyorsun yar yar Sevdiğini söyle yar yar Yoksa hayatında başkası mı var? Neden beni yüzüyorsun yar yar Sevdiğini söyle yar yar Yoksa hayatında başkası mı var? Sonunu bilmediğim en güzel fildemsin Geçtiysen sen, benimsen Yar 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 Super. Ein grosses Applaus für unsere Jar Jar Alia. Unser Abschied war nicht schwer. Ach, schon lange ist es her. Damals war es mir nicht klar, dass es wohl für immer war. Seitdem habe ich dich vermisst. Denn ich weiß nicht, wo du bist. Weiß nicht, ob es dich noch gibt. Doch ich bin mir einst verliebt. Ich dachte Tag und Nacht an dich, hoffte, bangte, quälte mich. Wund mein Herz, das nun zerbricht. Deine Spuren fand ich nicht. Ich bin mir einst verliebt. Ayrıldık, ayrıldık, ne hassa Hardesan, heyatın, varmısan, varmısan, yokmusa Ben seni gizledim, binach tek gizledim, gizledim Her seher, her akşam, her gündüz, her gece gizledim Helvida, o güller, ulduzlu geceler, helvida Ömrümde ne kaldı, ne kaldı, veffazsız dünyada Helvida, o güller, ulduzlu geceler, helvida Ömrümde ne kaldı, ne kaldı, veffazsız dünyada Ben seni gizledim, binach tek gizledim, gizledim Her seher, her akşam, her gündüz, her gece gizledim Altyazı M.K. Görüştük neçəti, ayrıldık, ayrıldık, ne hassa Hardesan, heyatın, varmısan, varmısan, yokmusa Ben seni gizledim, günah tek gizledim, gizledim Her seher, her akşam, her gündüz, her gece gizledim Helvida, o güller, ulduzlu geceler, helvida Ömrümde ne kaldı, ne kaldı, veffazsız dünyada Helvida, o güller, ulduzlu geceler, helvida Ömrümde ne kaldı, ne kaldı, veffazsız dünyada Mən seni izledim, günah tek gizledim, gizledim Her seher, her akşam, her gündüz, her gece gizledim Her seher, her akşam, her gündüz, her gece gizledim Her seher, her akşam, her gündüz, her gece gizledim Her seher, her gece gizledim Her seher, her gece gizledim Untertitelung des ZDF, 2020 Apardı onu küller, o ince bakışları, ben gördüm niye? Kara gözler, yüreğimi üzer, kara gözler, beni izler Kara gözler, köylümü yandırar, kara gözler, kara gözler Kara gözler, yüreğimi üzer, kara gözler, beni izler Kara gözler, köylümü yandırar, kara gözler, kara gözler Güllerin bir gününde, estikülleri ömrümde Gözel keçen günleri, alt üst eyledim Halıma yandı göyler, kalbimde kaldı gözler Dilimde kalan sözler, göndürlemeyen Kara gözler, yüreğimi üzer, kara gözler, beni izler Kara gözler, köylümü yandırar, kara gözler, kara gözler Kara gözler, yüreğimi üzer, kara gözler, beni izler Kara gözler, köylümü yandırar, kara gözler, kara gözler Müzik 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 Karagözler, yüreğimi üzer, kara gözler, beni izler Müzik Karagözler köylnümü yandırar Karagözler, Karagözler Karagözler, hüregüme yüzer Karagözler, merizler Karagözler, köylnümü yandırar Karagözler, Karagözler Kara Gözler Altyazı M.K. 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 Altyazı M.K.